Mimi ni ndugu yake Ben Mumanyi, na tunakuhitaji nyumbani sana Ben Mumanyi. Hata shamba yako iko huku nyumbani, huku Meru, Tharaka Nithi. Nasikia unataka kuwa kiongozi huko Kisii. Tunakuhitaji nyumbani kuja uchukue baraka kwa baba yako. Hivyo tu. Naitwa Boniface. Hata mimi Ben Mumanyi, hata wakati mamako alikuwa anatolewa hapa, tulikuwa tena, kwa hivyo tukampea baraka kwenu. Kwa hivyo tunakuhitaji hapa Urundi, tukupe hapa Meru, tukupe baraka zetu. Kwa hiyo kitu unahitaji huko Kisii. Soka huko irathimo huko Meru. Aukolea gino kwa umile. Ben Mumanyi. Hakika utafaulu. na ndi brother Ben Mumanyi, tukuguko kwa Ben Mumanyi, kuko kwa Ben Keika. No ke guko wije guko chokolia won wije wone unakwendekana ubarikiwa kwa ugeje wije na mbwe. Sisi tunakuhitaji nyumbani haraka ukuje ubarikiwe hapa kwetu Meru. Kwa kimema wacha nikaribishe baba ya Ben akuje aongee mambo yake. Ukawali mtu Ben Mumanyi. Wewe Ben, mahali huko Ben Mumanyi, wewe ni kijana wangu, tunakupenda sana. Utoka huku ukiwa mdogo ukaenda mahali, na sasa tunasikia mahali huko unataka kiti ya uongozi. Tafadhali kuja huku nyumbani Meru, ndio tukupee baraka. Ukienda mahali utaenda, uende na baraka za wazazi wako, na ukienda huko utafanikiwa na kazi yako itakuwa mzuri, na utakuwa unatukumbuka hata sisi tukiwa pande hii. Asante sana Ben, tafadhali tunakuomba, tafadhali tunakupenda sana. Kuja fuata, mwanaume anafuatanga maneno ya baba yake. Mama yako ni mzuri, anakupenda, lakini kwanza sikiza baba yako venye anakwambia, umfuate, umsikize, ndio akupee baraka zake. Ukienda mahali utaenda, utakuwa na maneno mazuri na mambo mazuri mahali utaenda. Tafadhali kuja baba yako hapa Meru. Huyu Ben mnamuita Ben Mumanyi huko, lakini hapa tulimuita Ben Murithi. Tafadhali tungetaka hata sisi tukiwa huku tuwe tunakula matunda yako ya huko mahali unaenda. Tafadhali kuja. Ben Murithi wa Ben Mumanyi na huko kwenu ndio tukoje weje huko Meru tuto kwijita Ben Murithi. Na nitwiguite na uri no kuromba giti nikendo tuike mutongoria uka tunaenda nikenda ukeni na guthiete uthi na irathimo cietu uthi na irathimo cia muciari uthi na irathimo cia antu bara bakoranitie nabo uthi na irathimo cia antu bara bakwije uthi na irathimo cia antu baba ingi ona kukundo ukithi na ukithi kwithira bau bangi nabo kwa irathimo ciao cionde ciaringanirwa ituike irathimo cia guteria na gukwira mbere na gutongoria kugwata giti kiu ukwenda. Ben Murithi niligwetagwa Ben Mumanyi na kwenu Kisii. Tafadhali uka Ben Murithi guku no atigite twina migunda minene na tukirimaga into nyingi, kwina majani, kwina kahua, kwina mbemba na mugundu aku wari wa share yaku bandu irio ukona ona kero utugata gukarima ukatu uone wikarite au uri waku na ugatura uyu waku wathi na gwata irathimo ciaku na gukejaga na ukona mugundu waku ugacoka uguo. Tafadhali Ben uka urimo nike mwega. Thank you Mumanyi. Tafadhali mahali unaona tumesimama, hawa watu tumesimama ni ndugu zako, sijui kama unaweza kuwakumbuka, na wengine marafiki wako wenye mlikuwa mnacheza nao mkiwa watoto. Sasa mmekuwa watu wakubwa na hao wamekuwa, na wewe umekuwa mtu mkubwa, wako na mambo zao, wako na shamba zao, na wewe tafadhali kuja uchukue yako na kuja uchukue baraka zako. Ben Mumanyi, baba ni brothers baku kona turungi no bwa na arata baku kura bwa turana bo tene bwa na banini bwa kani na mamu aku ukaubone nikenda ukie irathimo ciaku na mugundu waku na ukiona bura barutite mawira mao mawira manene mawira mega na no wiririe kwijana ukaruta mawira ta mau na ukona maundu mega gukumiru
tafadhali ukulomba ndi muciari waku na arata baku na ba mũriũ wa nyũkwe ũka nikenda wone irathimo ciaku kũu ũthiĩte tafadhali. Wacha nikaribishe baba ya Ben akuje aongee mambo yake. Uko wali mtu ma Ben Mumanyi. Wewe Ben, mahali huko Ben Mumanyi, wewe ni kijana wangu, tunakupenda sana. Kutoka huku ukiwa mdogo ukaenda mahali, na sasa tunasikia mahali huko unataka kiti ya uongozi. Tafadhali kuja huku nyumbani Meru, ndio tukupee baraka. Ukienda mahali utaenda, uende na baraka za wazazi wako, na ukienda huko utafanikiwa na kazi yako itakuwa mzuri, na utakuwa unatukumbuka hata sisi tukiwa pande hii. Asante sana Ben, tafadhali tunakuomba, tafadhali tunakupenda sana. Kuja fuata, mwanaume anafuatanga maneno ya baba yake. Mama yako ni mzuri, anakupenda, lakini kwanza sikiza baba yako venye anakuambia, umfuate, umsikize, ndio akupee baraka zake. Ukienda mahali utaenda, utakuwa na maneno mazuri na mambo mazuri mahali utaenda. Tafadhali kuja baba yako hapa Meru. Huyu Ben mnamuita Ben Mumanyi huko, lakini hapa tulimuita Ben Muriithi. Tafadhali tungetaka hata sisi tukiwa huku tuwe tunakula matunda yako ya huko mahali unaenda. Tafadhali kuja. Ben Muriithi wa Ben Mumanyi na kwenu niyo tukuria wije guku Meru tuito kwijita Ben Muriithi, na nĩ tũiguĩte na ũrĩ nĩ ũkũromba gĩtĩ nĩkenda ũtuĩke mũtongoria. Ũka tũkũnengere irathimo nĩkenda ũkĩthiĩ na ũthiĩte ũthiĩ na irathimo cietũ, ũthiĩ na irathimo cia mũciari, ũthiĩ na irathimo cia antũ barĩa bakũranĩtie nabo, ũthiĩ na irathimo cia antũ barĩa bakuĩte, ũthiĩ na irathimo cia antũ babaingĩ ona kũu kundu ũkĩthiĩ na ũkĩthiĩ kwĩthĩra bau bangĩ nabo bagĩkwa irathimo ciao cionde ciaringanĩrwa ituĩke irathimo cia gũgũteithia na gũkuĩra mbere na gũgũtongoria kũgwata gĩtĩ kĩu ũkwenda. Ben Muriithi nĩ gwĩtagwo Ben Mumanyi na kwenu Kisii. Tafadhali ũka. Ben Muriithi gũkũ no atigĩte twĩna mĩgũnda mĩnene na tũkĩrĩmaga into nyingĩ, kwĩna macani, kwĩna kahũa, kwĩna mbemba, na mũgũnda waku ũrĩa warĩ wa share yaku bandũ ĩrĩa ũkona ona kero ũtũgata ũkarĩma ũkatu ũwone wĩikarĩte hau ũrĩ o waku, na ũgatũra ũrĩ waku wathiĩ nahau wagwata irathimo ciaku nahau na ũkenjaga na ũkona mũgũnda waku ũgacoka ũguo. Tafadhali Ben ũka thimo nĩkĩ mwega.